Wën cï nɔm täm papa cï biäŋda yiɛ̈n wɔ wäär, yic aden cual ca cam, ba ke col ba ke lëu. Wën cï nɔm täm papa cï biäŋda yiɛ̈n wɔ wäär, yic aden cual ca cam, ba ke col ba ke lëu. Ake kɛ̈t të ke dhɔnkë, nɔŋ kɔc dhie käk mïth lööm, ke ka cï ke ke ya ke tiɛ. We ca kek muɔ̈th, ɣɛn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u në ye köölë në AG Media. Akököl Lost Boys, ka tɔ̈ ke ye Lost Girls of Sudan, yen atɔ̈ akököl töŋ akököl wën tɔ̈ ë ke cï juiir ë tëwën, ku akököl tɔ̈ ke yen ŋɛk tëthiinde aye jäl juak thïn. Në kë ye cɔl cän wäär cïn kɔc cath piny de Junub Sudan, jäl ë jiël mïth baai, agut bɛ̈nden piny ë Kenya ku jɔl a lɔ cï ke lɔ America. Në kɔc wën ke tɔ̈ ke akököl ke yiic kedhie, ku kɔc bï akököl cɔl akököl thiekic, ë raan töŋ de kɔc wën tɔ̈ ke cï cath kenë mïthkë, man tɔ̈ ke Uthath Joseph Makir Kur Jɔk. Makir ë tɔ̈ ke raan töŋ kɔc ke cï yɔɔr wei thɛɛr ke ye muɔny Anyanya, gɔl na Anyanya wän agut bï bɛ̈n guɔ̈r SPLA. Ku jɔl bɛ̈n bï jäl wäär ke raan wën adë ke cï bï kuany, bï mïth bï kek lɔ piööc, ke ye raan wën tɔ̈ ke ye duŋɔ̈rden, ku cï luui kenë kek agut cï bɛ̈nden piny de Kenya në jälden në Ethiopia. Në lɔden ë cïn lɔ SPLA, ku jɔl aa ka wën tɔ̈ ke cie ke looi tɔ̈den cïn tɔ̈ në jiëc cia, ku në akököl ke ye cɔl ŋɔ̈ɔ̈r ku gël de paan de Junub Sudan, ku bɛ̈n de paan de Kakuma refugee camp, ke yen atɔ̈ ke raan töŋ kɔc wën ke cï luui arëët në biäk de akut de gël mïth, ku mïth wën adë ke cï tɔŋ ke lɔ në kenïïm, ku bï ke kony adë. Man tɔ̈ ke ya akut de psychosocial service, yen Uthath Joseph Makir Kur Jɔk, atɔ̈ ke cï kɔ̈ɔ̈c ke raan töŋ kɔc wën na ŋic, ku nɔŋ ka juëc cï kek dhil kuɔny ye rem thiinë në biäk ke pïïrden, ku jɔl aa ka cï röt looi. Akököl dït atɔ̈ ke ba piŋ në ka cï tɔ̈ ke cïn ke tɔ̈ thïn, ka cï kek looi, ku ya ka wën cï ke kuɔny mïth wën ë ke rɛ̈ɛ̈r kenë yen, mïth cï kek luööi gɔl na bɛc, ku jɔl aa dhöl wën ë juiir käŋ röt thïn, abï mïth wën cï lɔ America abï lɔ. Abï wek nyuɔ̈th akököl ë Lost Boy ya ye ciɛ̈t kenë bɔ̈ɔ̈tde, ku jɔl aa ka wën cï ke ke tek thïn. Makir atɔ̈ ke cï jam ya ka cï ke woi nyin adunyde, në ka ke cï mïth ya yök, cï man mïth cï thou, ku jɔl aa kärɛc ke cam keek, ku ye cïn adë ë kɔc kɔ̈k ke keek cï naŋ ye köölë, bï pïïrden bï tɔ̈ yede. Në ye interview wën ë tɔ̈ ke looi kɔc ke AG Media, ke yen Makir atɔ̈ ke bï jam në ka juëc wën adë ke cï kek nyuɔɔth akököl de Lost Boy, ku jɔl aa tëëk ke wën adë ke cïn ke tëëk, ku në bɔ̈ɔ̈tde abï kek ya cɔl Lost Boy. Ye kakë atɔ̈ ke ben ke jam ya na akökölde, tëëk cïn tëëk roor, ku yic thiɛɛtde ke ye cɔl pïïrden, ku lɔ cïn ke bï lɔ aɣeer ë gɔl rɔt yede, ku yeŋö cït kë liep dhɔl, dhɔl wën adë ke cie mïth ke bï ca cath, të nɔŋ mïth ke South Sudan kedhie, ke mïth ke cï yɔɔr roor, ku jɔl aa tëëk gɔl ë ke thïn, lɔden United States, Canada, Australia, ku jɔl aa ɣän kɔ̈k tɔ̈ ke ke thïn në ye mɛɛn. Në ye kënë ka cïn jam ku lueel yen, ka juëc wën adë ke tɔ̈ en ke ke röt gam, ku jɔ akökölden ë töŋ ka thiek ke ye arëët. Kë wën adë ke tɔ̈ kɔc kɔ̈k ke keek në ëmɛn, ka cï ke looi, ku jɔl aa ke cɔl piath wën adë ke cï lɔ dhuɔ̈n nɔm baai. Anɔŋ ka piɛth adë ke lëu ke bï ke lueel. Na në kɔc cï rɛɛc ɣɔn bï keek ke tuɔɔc ë tëtï, ë dë cïn ka piɛth ke cït ka ke ke loi röt. Në akököl yic, ke yen yïn bï piŋ në akököl de Uthath Joseph Makir Kur Jɔk, ku jɔl aa ka wën adë ke cïn ke jam. Apiɛth arëët bï naŋ tëwën bï na akököl ba dhil tɔ̈u, ku ba lööm ke ye biäk ka wën ba keek deet yiic në kɔc wën adë ke cï ya tëëk tëwën. Akököl anɔŋ ka wën bï yïn jɔp në ke ye cɔl guöm, ku jɔl aa kööldä. Akököl abï yïn nyuɔ̈th ke ye cɔl yic thiɛɛtde ba kɔc luööi. Akököl ë ya tɔ̈ ke bï yïn nyuɔ̈th ke ye cɔl guöm ku cath, të ye rɔt gɔl thïn, ku të le en pek thïn. Kë rin cä ɛn cɔl Joseph Makir Kur Jɔk. Ku na ye rin ke my father, ke ye famous nyic ke Bor, ke Makir Kur Luɛth. Kɔ̈k aa naŋ rin ë bɛ lɔ thiääk. Man yï Kur Luɛth, yï Kur Jil. Aa kɔc tɔ̈ na thɔ̈ɔ̈c, ku ka nɔn të cï ke bɛ lɔ mat, aa röör ke nyïïr ke Madöl Anyaar, ke yï Kur Luɛth kenë Kur Jil Akuei, nɔn të cï ke lɔ mat aya. Ama ë Yär Many Anyaar, ku tiŋ Kur Jil aya koor Madöl Anyaar, ku mac. Ënë bɛ̈ɛ̈r ke cï tiŋ de Kenya kɔ̈k kën acïn mɛn cï dhiëth, ama ë dhiëth Madöl. So ke an lueel awɔi kɔc Madöl, ka Madöl ë dhïth. Yen ke dhïth akoor, ku yen ke dhïth Yar Ama. Kënë aya cuël Gäräŋ, kënë aya lueel ya ye nyan ë Palek leŋ rïïr, kënë ye Guala. So ë lɔŋ ë kënë kënë. Në jam yic, ke ca lueel ɛn ë cɔl Joseph Makër Kuur Luɛɛth. Ɛn ë lɔ në thukul yic në 53, në Jalë, ke ɣɔn cɔl Beach School, yen ke laar ɛn thukul yic 53. Ben ka ke yï tɔŋ jäl bɛ̈n, ben kɔc ke gääu. Aka ye röt la piŋ cï man yï tɔŋ Torit, aloi rɔt ke wɔ cï jäl bɛ̈ɛ̈i wɔ tënë, wɔ cï bɛ la bɛ̈ɛ̈i kë raan Arabi. Atɔŋ Torit pɛɛi nïn 18, aloi rɔt ke wɔ tɔ̈ Bor awën ë ya tënë. Në 58. O në thaa ɣɛn de education cï raan ke lɔ, ɛn tɔ̈ në level of the secondary school, yen ke thɔ̈k ɛn, të can bɛ lɔ thïn, ɛn cï bɛ lɔ kɔ̈th alooi në run ke rou Amadi Rural Development Institute. Wɔ kai pioneers ka Amadi Rural Development Institute. So yen ke level de education diɛ̈ kënë. Në jam cï manë, ke ke dït na jam ku në ka ke Lost Boys, ke ke bɛ̈ny, bɛ̈ny de haraka. Yen ke cï zonal commanders kedhia, acï lueel bɛ̈ɛ̈i ke mïth. Cï lueel bɛ̈ɛ̈i ke mïth zonati kedhia. Man ë mïth cï ke bɛ̈ɛ̈i ka, aya lɛɛc de bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ Juuk. Kuɔl yen ke zonal commander në nɔŋ wɔ. Ke bï bɛ̈n ë mïth bï cɔɔl leer ke. Amïthkä, achievement ë kërë bɛ̈ny Kuɔl cï looi. Wɔ jäl në 87, ku lok ɣɔn ke ke mïth, lɔ ku lɔ Gäräŋ ë dhiac ke lɔ wɔ lueel, lueel wei kɔc New Sudan Youth Center. Wei kɔc bï, wei bï tɔ̈ ënë, tääkë wën ke mïth ke ke ka kɔn dɛl ëmia. Akököl cï bï lueel në thaa ɣɔn, acï bï lueel ke kɔc ke mɔ̈k apiɛth ke ka bï ya kɔn dɛl ëmia. Na lɔ ku tɔ̈, ku lɔ ku thïn mia, ke wɔ lɔ ben ke baai haja ke wɔ cin cï mar Samora Machel. Samora Machel ë lɔ thïn, ku cïn kɔc ke yen cï tɔ̈. Mïth kɔc ɣɔn lɔ kënë ye, abï lɔ ku thany ye wei, ku lɔ kɔc thïn ku lömkä. Samora Machel ë bï ya ending, bï blown up in the plane. Ka cï lueel në tim, acï lueel në Panyundu. Na në ke mïth ke ŋëm ka piɛth ke ka bï ya kɔn dɛl ëmia. Man acï rɔŋ de cïn wɔ bɛ laar thïn ë kɔc nɔŋ kɔ̈th thaadiɛn kɔc laar ai lɔ ku lueel kɔc ka acï löm, aa kɔc ciɛn ke New Sudan Youth Center. Lɔŋ de taar de kërë mïth ka. Kë mïth, në kë wäär a lueel, ala ku tɔ̈ ke acan gɔl gɔl camera, raan ë tɔ̈ ë thaa ɣɔn leer wɔ, ë Jarol Piɛŋ Deŋ Majök, yen ke tɔ̈, ke yen muk kɛm. Ku dïk ba ke dhiac ke maar ke cök, ke kɔc ke tɔ̈ në kɛm ë cie thaa, can en ke yen këde cök kuany apiɛth. Na lɔ Piɛŋ jäl, ke raan cï lɔ bɛ̈n, ë Paul Riŋ, Riŋ Dɛ̈u. Ku ca lueel wäär ke mony nyan Ustadh Nathaniel Anan Kuragör. Ë Paul Riŋ, en ke raan de rou, raan de diäk, ë Makër Amalɛn, ë Makër Thiɔ̈ŋ Maal, Röm Makër, en ke raan de diäk. Raan de ŋuan, ë Miciɛk Ajäŋ Alaak, en ke raan de ŋuan. Ku jël kɔc bï kaar ke ya Ajäŋ en ë tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ban bɛ̈n thïn alɛn, bɛ̈n bï wɔ Pacala, wɔ bɔ̈ Pacala na. Na cath kɔc ë lɔ kɔc ë cän ë kaar bɛ lɔ guöör thok në bɛ̈ny Buɔl Lual. Raan cïn ë kërë resettlement mïth cïn bï tuɔl ë thaade, yen ke ya cɔk kuen kɔc. Ajäŋ Alaak ke bï tɔ̈, raan cï jäl bï bɛ lɔ bɛ̈i Ajäŋ cök, cï jäl a tɔ̈ Kakuma kenë wɔ, ë jäl a Deŋ Dan Malek. Deŋ Dääu jäl bï tɔ̈. Na la Deŋ Dääu le lɔ thukul yic, ke raan cï jäl bɛ̈n ë William Buɔl Lual. Man aya lueel wäär Buɔl, you are lucky. William, you are lucky. Because thaa dï tɔ̈ ke kakä, acïn bï jɔ bɛ̈n de mïth. Ku thaa cïn resettle mïth cïn bï bɛ̈n, ë bï bɛ̈n ë thaadu. Man ënë tac Pacala na cï jäl ŋadï ke ba gɔl thok ë tër Buɔl ënë. ba gɔl thok ë tɛ̈r buɔl ë nhial, ku ba jäl abɛ̈n ë jäl, ë cal ë jäl ë jiël ë panyindu. Aya lueel aban jäl bï la thïn alë. Ya kɔɔr ban bï la thïn alë. So në thaa de buɔl bï kënë bï rɔt tääu tëde. Kënë alueel ayïn ë lucky acan resettlement ë mïth. Wek cï kɔc piŋ kɔc ë tëëk, ku resettle akën bɛ̈n ë thaa, ku thaa cïn bɛ̈n ë buɔl, thaa de buɔl. Raan ë bɔ̈ ë protection officer de UNHCR, ë bɔ̈ yök ɛn ë maktamdiɛn ë psychosocial yic, acan 18 group ke mïth ɣɔn ake 12, group ake 12 panyindu, ku abï ya 18. Ŋadï në Kakuma. So thaa group aa 18 ka yök ɛn ë zone 3. Ɣɔn thaa bɛ̈r pɛɛi nïn 3, pɛɛi 7 1998. Acï bï lueel go ya miɛt piɔ̈u acan mïthkä. Aye thök and they join us in teaching, acïn të yï ke higher education ye. Na ɣɔn bï ku lueel ya, guɔ lueel amanë, ke yïn bɛ̈n ë nyic chairman kɛmu. Nyic ke program dunu. Go lueel chairman kɛm yen dït UN. Wala ya, ke ya lueel ke, I know UN through my chairman. Yen ke të an UN nyic thïn. So, ë bï jäl ke bï lɔ nɔŋ William Bol. Na ɣɔn thëë ë la dhuk, ku Bol bɔ̈ ku cɔɔl a, ku lueel kë cie ŋadï lueel, protection officer ë cï lɔ nɔŋ, cä lɔ lueel, wala ke cä lɔ lɛ̈k, ke cä lueel anyic chairman kɛm. Go thiëc, go lueel, chairman en dït UN, wala ya, I know UNHCR through my chairman. So en ka cïn lueel abï dhiël Bol. Bol aca bï cɔɔl, jiël lɔ, aɣɔn miäk, lëkë bɛ bɛ̈n. Guɔ bɛ̈n ku dhiac ke muɔ̈ɔ̈t ë wäär, ku Bol ke ya tom cɔɔl. Ya kɔɔr bï Bol bï la bɛ̈n kenë ye. A Bol ë bï la bɛ̈n kenë Cirillo Majöŋ Madiŋ. Ë Cirillo Majöŋ kɔn bɔ̈ ke yï William. Bï la bɛ̈n aa rɛ̈p de protection officer. Bɔ̈ lon ku jiël lɔ piny. So raan ë tɔ̈ ke kënë ë thaa. Ë bï ya këpiɛth. Ku jëlku kuany cök. Ayen ŋɛk lɔ ka nɔŋ tik, tik cɔl Doctor Julian Duncan. Acan lëu ba nɔm määr ë ye, ë tiŋ cï tëdï lɔ wai ë cï lueel, ku ke wɔ cieŋ në kɛmic. Ai bɛ̈n ku thiëc ë lueel ë Makër, kɔckun kë, na lë ke ke yï bï la bɛ̈n, ke ɣɛn lɔ piny ku kuɛɛn kɔc kɔn cï lɔ ke yï Majöŋ Ayuën, yï Paul Anadi, kënë bɛ̈n aya kueer ënë ka bï la cï man ë Gäräŋ Mabiöör, ku kɔc ɣɔn ke Anyanya wan ɣɔn ke ka our leaders of today. Aɣɔn ë thaa tök cï resettlement ë nɔm jäl bï la piny. Ajël mïth kɔ̈k ke yuku lööm, ee kërë duɔ̈ɔ̈r cïn ë nyïïr. Ku wɔ nyic ke yen nyïïr yï ke liu, atɔ̈ në cultures kua yï ke wɔ yï Jiëŋ, nya aye lööm ke yï mal. Aka cïn nyïïr ke tɔ̈ kenë dhuɔ̈k. Julian Duncan yen ka ca bï yen ë kulu. Cï lueel Joseph, kë lɛ̈k kï ke anɔŋ nyïïr cä ke rou. Na lëkë röt nhiaar kenë your lost boys, ke ka thiaak röth acïn mushkila. Alë bï röt thiaak. Lakin kööl ben your lost boy jam ë Angela panda. Ku nyandiɛ̈ ë mɛnhde dhïth, ë mɛnhde your lost boy ë mu nyandiɛ̈. Your lost boy cï mɛnhde bï waan ke woi nyin, ke cï bï bɛ lɔ. So kë lɛ̈k kï, cɔl nyïïrkuɔn la bï thiëëk nyïïrkuɔn. Yen ka bï ke la dhuk. Ku kë yï lueel yï Gäräŋ Mabiöör, ku kɔc bï yï ke kuɛ̈n a, ake la dhuk ye, lakin your lost boy alë ke thiëëk acï la bɛ̈n, cï mïthken bï waan. So aya lueel ake yan ë leec, yen ke yïn a that idea. Wɔ riëëc acan nyïïr acuk lɔ buk lööm wɔ cï pol ë mäl de kɔc as a culture da. So këden nɔn cï looi ɛn cï, kë cï 60 something girls acak bï raan ap. Ake ka abï lɔ. Abï lɔ. Aköl ɛn cï kek a cɔɔl ke Lost Boys, 2016. State ke 11 ɣɔn cï kek a la caath thïn, can ke la thïn. Acak bɛ la ku thiëëc ke anyïïr cïn nɔŋ raan tɔ̈ ënë, ke kɔc cï ke thiaak, ke raan ë jäl ke jɔt nhial ku nyuɔ̈th ke röth, go ya töŋ de ke piɛth cï Doctor Julian cï looi. Ë töŋ de ke piɛth ke yen cï ke looi. So our Lost Boys, keek, në jälic, ë jiëlë, anɔŋ kë rɔt lueel cï kë raan ë kë nɔŋ dhöönë ke kur ë kɔc thïn. Anɔŋ Marhum Deŋ Macol anɔŋ thual cïn Doctor John thiëëc në coordination. Gäräŋ ë ka juëc bï liep piny, ye lueel ke mïth cï bɛ̈n ŋa? Aa röt looi ke cïïr ke ye baai lɔŋ tök ënɔŋ mïth. Man yïn ke la cï kɔc bï kääk ë lɔ miääu. Acie Gäräŋ bï answer ka juëc. Cie Gäräŋ bï answer ka juëc në coordination. Töŋ de ka muɔ̈k ke apiɛth. Acie Gäräŋ bï lueel ke kɔ̈kkë, arɛ̈ɛ̈r raan cï kɔc juëc bɛ̈ɛ̈i man, ee Yusuf Kuɔm Maki. Yusuf Kuɔm Maki athiëc ye kɔc ke de kɔ̈rkë, go lueel Gäräŋ ka ca bï yɔ̈ɔ̈k, a Yusuf Kuɔm Maki ee raan lëu cath bï bɛ̈n ë kakaar. Nu ba juëc abï bɛ̈n, ku abï la bɛ̈n ke kɔc dït, ka abï lɔ ke ŋadï, abï lɔ akën bï bɛ tɔ̈ kenë ke ye jiëc Ahmed, abï la bɛ̈n ke kɔc cï ya kɔc dït, ka abï lɔ ke ya cakëri kɔ̈kë. Ku kɔc cï kɔc juëc la bɛ̈ɛ̈i ka. Ku thual ɣɔn cï lueel ke kënë cï bï bɛ̈ɛ̈r ka juëc, ke ɣɔn ë Deŋ Macol. La raan dɛ̈ ke ka ye zonal commanders kedhie ke ka ke tuöc ke bï kɔc bɛ̈ɛ̈i. So acïn zonal commander töŋ cä yɔ̈ɔ̈k abɛ̈ɛ̈i kɔc. So ke ɣɔn ë Deŋ thii, ee kun de Kuɔl cïn kut, amïthkuɔ ke ka ke juëc nyin. Ku ke piŋ, acän Kuɔl ee ye kɔc piŋ, yen ke ye naŋ mïth juëc, cïn mïth juëc bï lɔ nɔŋ wɔ, aya cɔl piŋ ë kënë. So yen ke thiin raan ke lëu ba tääu në kaam yiic. Yen mïth kɔɔr acän ë thaa ɣɔn, kë tɔŋ ë cï dïïr baai arëët, tɔŋ ë cï dïïr akën, anäk këriëëc ëbɛ̈n, anäk raan ëbɛ̈n. Ku jiëny de akuma de Arab ëbɛ̈n bï ye kɔc bï nɔ̈k. So, ee yöök ke dhëlda de tɔ̈ɔ̈u de mïth. Ee yöök ke dhëlda len mïth tɔ̈ɔ̈u. Yen ke looi rɔt ajalic. Wa jäl në 87, në jalic. Na nyidi, abï kɔc lɔ ya taap dïït cïn ë teek thïn, ë taap nɔŋ ka juëc thïn, nɔŋ ka cï guum thïn, ku nɔŋ ka cï riääk thïn, ku ka kën bɛ bï tɔ̈ ya. Ë lɔ ɣɔn cï ke lɔ, yen ke bï ya tää cïn bï lɔ tɔ̈. Amën ke mïthkä, ke ka mïth, ke ka mïth ke tɔ̈u. Akɔc juëc ke keek, ke lë ba lueel ke ɣɛn cï lɔ, ke cï ka cɔl ke lɔ në cä lɔ USA. Kɔc juëc ke keek ka thiɔ̈ɔ̈c ke lecturers in the university. Ai education ɣɔn cïn të yïk e yök thïn acï bï lɔ yök. Yen ke reason, yen ke, ake deny ke në kënë ke, e elimination yen ke riɔ̈ɔ̈cë, yen ke laar, bï ke lɔ tɔ̈ɔ̈u. Panyindu ɣɔnë. Munazama lëu bï leec ëmënë, wɔ nɔŋ munazama Ethiopia cɔl Radabanan. Radabanan ë bï bɛ̈n, ë bɛ̈n ku tɔ̈ kenë ke ka mïth ɣɔn, mïth cï ya bɛ̈i Panyindu, mïth ɣɔn cï ya mïth cï bɛ̈i Panyindu. Thaa yen ke thaa cïn measles, cïn mïth juëc bï nɔ̈k, ë bï dɔm ëtɛ̈ɛ̈n, measles ë bï dɔm. Ku yen ke thaa lenë Doctor Riek Gai Kok, lenë bɛ̈i ke ye diktor de mïth. Ajuäk en näk mïth juëc ëtɛ̈ɛ̈n, thon yen ë thou, two to four per a day. Two to four children per a day aa thou ajuäk ɣɔn Panyindu. Man ënë lɔŋ Radabanan, Radabanan ke bï bɛ̈n ke, acï ke bï lööm ke psychosocial part, acie Radabanan acï bï lööm në mïth. Ku bï ya, agut cï feeding, acïn ŋadï bï bɛ̈i, acïn cämden acï bï bɛ̈i, acïn cämden acï bï bɛ̈i. Ku ke dik bï naŋ kɔ̈k, cït ka lat kɔc guuk ku luel ke pei. Man ke mïth ke ɣɔn tɔ̈ ke group yiic, special diet acï Radabanan acï bï bɛ̈i. Papa acï bï bɛ̈i. Amën ë rem thiin ɣɔn ayïk lueel, wën cï nɔm tɛ̈m papa cï biäŋda yiɛ̈n wɔ wäär, yic aden cual cä cam, ba ke col ba ke lëu. Wën cï nɔm tɛ̈m papa cï biäŋda yiɛ̈n wɔ wäär, yic aden cual cä cam, ba ke col ba ke lëu. Ake kɛ̈t të ke dhɔnkë, nɔŋ kɔc ye ka ke mïth lööm, ke ka cï ke ke bï ya këtïï. Ke ka cï ke bï ya këtïï. Amën Radabanan ë cï luɔide looi, a papa dɔn cï bɛ̈i, ë tɔ̈ ku yen ŋɛk naŋ päde, an tɔ̈ në group 3. Visitors bɛ̈n ɣɔn, aye gut group 3. Group aake thiëër ku rou, panyindu, ajël bï ya 18, Kakuma, ke group ke 12. Aɣet ke takers tɔ̈ thïn, wɔ ke 12. Wɔ nɔŋ yï Mayen Mayak, wɔ nɔŋ Benson Maŋök, wɔ nɔŋ Makir Abuthi ke cie head caretaker, Makir raan cï kɔ̈u dhuɔɔŋ. Yï Mathɔ̈k aake cie head caretakers. Ë Manasseh ke luel dïït ɣɔn, yen ke ye ŋadï. Ë Mayaŋ Dhoŋdïl, ë Manasseh Wadɛ Kuc, ë Mayen Mayak, ë Gabriel Derkeny Manyiël, kɔn kä, ke 12 aake tɔ̈ ye ke wɔ ye head caretakers. Wɔ in charge group ke 12, tɔ̈ mïth ke thïn. Ku ka ke dhuöny yen aake cïn ŋadï, aake cïn nyïïr ke yiic, në kë wën cï rɔt lueel aake cïn nyïïr. Man ta tɔ̈ ke kënë. Në ta yic panyindu, kë door radabanan cï bï looi ke kënë. Ku tɔ̈ të thiin, Alel, that was the support ye radaban. Ye radabanan ye bɛ̈i, cï bï yen ke mïth. Ëmën ke mïth kä, atɔ̈ ke nɔŋ kɔ̈, nɔŋ kë cï ya kony. Ku example ye tɔ̈, yï Kau Manyiël ye tɔ̈. Kau Manyiël ye tɔ̈ tɛ̈n. Man anɔŋ kɔc cieŋ cï man ɣɛn, wɔ cï tɔ̈ wën keek, min 87 agut cï jäl, jɔn lɔ agut cï bï lɔ for a settlement, ɛn kën kan jäl ke yiic. Ɛn tɔ̈ në ke yiic tɛ̈n, gɔl në 87 agut en cï akër, the force bï lɔ for the settlement ɛn tɔ̈. Kë cï rɔt looi ë change of the government. Kɔc ke Oyano, ke kɔc thäär kenë akuma de Ethiopia. Oyano ë bï tiam. Yen ka nɔŋ tɔŋ dïït dɔm dola ye mashhur maruf. Ë bï tiam tiɛɛm akuma. Ëmën yen ke kë cï rɔt bï looi akuma de Mengistu ë bï cou. Ku yen ke bï ya jäl dɛn jiël wɔ në Ethiopia. Jiël wɔ në Ethiopia tɛ̈n. Ake ŋadï jälic, panyindu, ku Pacala, wɔ jäl on the 3rd June, agut en cï on the 12, ku wɔ cath bɛ̈n Pacala. Wɔ jäl pɛɛi nïn 3, pɛɛi dhetem, panyindu, ku wɔ jäl ku wɔ lɔ Pacala. 1991. 1991. So yen ke jäl da yic ŋadï. Ke ye Oyano yen cï akuma de Mengistu cï cop. Goku bɛ̈n wek jëlku bɛ̈n Pacala. Aywa, kë tɔ̈ ɣɔn, Oyano akën muɔl kɔc cök. Aka nɔŋ wulë në de Janafil, ë cɔl Dak Mabir. Dak Mabir ë bï nɔ̈k, acie Oyano bï nɔ̈k ke në kaar kɛ̈r wɔ yic. Ëmën, Oyano bɔ̈ ke cop kɔc, ka bɔ̈ ke näk kɔc. Bɔ̈ ke näk kɔc. Agut cï tɛ̈m ben ke, so ba cï ke bï yök tɛ̈m ë Gilo, bï kɔc tem lɔŋ të ye mushkila. Ka nɔŋ bahaya ke jäl bï Gilo tem kɔ̈k, bï kɔc tem lɔŋ tïc. Nɔŋ mïth cï bï mou. Ai. Tiam lai ke ku ka. Ai, nɔŋ bahaya ke. So, acïn smooth journey jäl from Panyindu agut en cï Pacala, it was not a smooth journey, a rough one. Rac, nɔŋ ka cï riääk thïn. Wɔ jäl pɛɛi nïn 3, ku agut en cï pɛɛi nïn 12. Aywa, ë pɛɛi nïn 26, pɛɛi 2, 1992. Magos to Kapoeta, ë pɛɛi nïn 24, pɛɛi 3, pɛɛi 3, 1992. Kapoeta to Nairus, ë 30th March 1992. Nairus to Lokichokio, ë 25th May to 29 May 1992. Lokichokio to Kakuma, ë from 16 June up to the end of August 1992. Yen ke period bär yic kënë. Ke period jäl Lokichokio lɔ Kakuma. yen ke kibaric. Lokichokio to Kakuma, from 16 June up to August 1992. Apiɛth, yeŋö cï mïth, yeŋö cï mïth nɔŋ mïth cï tiam dhil ë cai? Në kënë. Yen yïn de ɣɔn cï kɔc aa cath ya. Të ku pïïrden ku bic. Oh, në ɣɔn jäl yic Pacala. Ë jäl yic Pacala, yen ke päät nɔm kë cɛ yen ka yan kuɔ leec wäär. Wɔ ke cï cath from blue. Jäl jiël ë tï kuɔl ë lui kɔc monitor. Abuk bɛ̈n koor agërɔ bɔ̈ ku cieŋku tɛ̈ɛ̈n. Ku kuɔl ë lui kɔc monitor ë thaa, mïth aa ya lɔ lek kör rec. Ku tɔ̈ kɔc. Na lɔ kɔc jäl, bï kɔc jäl lɔ, ke kɔc jäl lɔ Magos. Kɔc aa jäl ë thëi nɔm, ku ba jäl ruu cäth, na ye gërip thabaa we jäl Jabal Thok deer. We ruu cäth waya, na ca Jabal Thok deer, ke we jäl araba diëëk ku ke tɔ̈. Cï man ë gurumdiën ɣɔn mɔ̈ɔ̈r, ɣɔn deer wɔ Jabal Thok, wɔ ya cakërë wɔ muk dhɛ̈ŋkuɔ, wɔ tɔ̈ ɣɔn dhɛ̈ŋkuɔ. Go bɛ̈n ku loiku camouflage, ku ka cïn yïn raan akuc dhaŋ duut yïn, yïn ë thɛn bï dhaŋ kuɔ̈c duut, ka bï thök nyic. Yïn bï cath tuɛk tuɛk cï cök, ka bï ya këdu yï tök. Ka jɔr ke kɔc aa ka ke UN, cie kuɔl ke bɛ̈i. Ata yïn të dït ciɛth wɔ, ta yïn ë lɔ ku tɛ̈ɛ̈u piny tɛ̈ɛ̈n. Kë wäär ya lueel määth ka, kuɔl ë lui wɔ ta ba wïc jäl yic Pacala. Agut en cï bɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n Kabueta, jäl agut en bɛ̈n agut cï Nairus. Agut cï yïk de Kabueta pɛɛi nïn 28. Yen ka cïn Majär yɔ̈ɔ̈k Majär. Mïth ka laar mïth dun nyin. Ëmɛn wɔ ke cï cath, ayï ɣɔn bï wɔ Magos wɔ cï bï jäl. Jabal Thok tɔ̈ ɣɔn ë raan tök. Ë dhaŋ de bï kuöc lööm uthath, go lony piny. Wala ka cie raan diëk në raan kuöc. Ca nyic. Ca kë lɔ cie ŋäde, cie uthath kën. Cie caretaker. Lɛla yala. Ca kë jäl. Luɛl na jël këdu bɛ lɔ kuöc duut aar ba cien kuc. Ka ba jäl nyan ë ŋö yïn jäl cath ë cök, wën kɔc cath. Këde jäl bï lɔ duut ke bï lɔ de. So, wɔ ke cie, wɔ ke kuɔl ë tɔ̈ kenë wɔ. Aɣɔn thïn ɣɔn jiël wɔ wia, yen ke cïn wɔ bï moc Magos gɔl. Ke put aa kɔc bï moc ke ŋäde, kɔc ŋäde, askiri kony kɔc ɣɔn, ënɔn raan ɣɔn la moc across, la moc lɔŋ ëlä, yen ke ɣɔn gɔl ëlä. Kë raan ɣɔn la moc ëlä, yen ke jäl moc, go ke jäl tuur ëtï. Man aa ŋäde aa kɔc aa mïth wën mïth tök ënɔ̈ kenë asakir. Ka asakir ka ke moc ke. Ka jël mïth ke ya wäc ke asakir wën tɔ̈ tɛ̈n kɔɔr ke bï ke muɔc ku bï ke kɔc juëc cï bɛ̈n ke pei. Taban ɛn nyic dhurup ke jiël wɔ ke thïn jäl dɛn Southern Sudan. Wɔ jäl from the areas nyic ku enemy ë bɛ̈n at any time. Ake liberated, lekin alëu enemy le ke dhuɔ̈k. So ɣɔn jiël in my group, ɛn kën cath cï group kɔ̈kë. Ɛn cï ta yen acï cɔl tek. Ku jam ë dhiën nɔm Gudhur kë bï muk. Ku ala të ke tɔ̈, ke tem ku guɔ lɔ ku thiëëc cɔk ket, acän anyiɛc wɔ bɔ̈ në area tɔ̈ dhiëër thïn. Guɔ lɔ ku thiëëc cɔk ket. Atɛ̈ ciɛth ë dhël yic ke nïn ke wɔ lɔ ke wɔ ket, wɔ lɔ wɔ muk kakuɔ wɔ bɔ̈ wia. Gurumdiɛ̈, group 7 ɣɔn tɔ̈ ɛn thïn. Guɔ̈m ɛn cï agum akëër abɛ bï lɔ nɔŋ kɔc group 7. Cause ake cä ke cɔl muk ta yinden, acän anyic situation le ruɔɔth thïn. Ë ca kuc anyic situation le ruɔɔth thïn. So kënë ë bï jäl lɔn cï kɔc aa cït ke nɔŋ të piɛth dɛ leer thïn, ku kuc la nandä ke aa areas wäär jiël ke thïn ke tɔŋ, ka dhuk ke thïn. Ke na lɔ area de tɔŋ ka nyic cuïn ë liu. Lazim bï cï man nɔn gurumdiɛ̈n cï cuïn ë cä bï cɔl muk. Acieŋic Pacala, guɔ̈m akën bï thöŋ, ala ku thiëëc. Ke mïth acä ke cɔk ket ke ka läth ɛn ke, mïth ke group 7. Ana nɔŋ raan ë group 7 ë yök, kë thiic ɛn ë wɛɛr ben ë yök. Ë cath ë cï kɔc cath yïdë, ku eeŋö cï bï yiëndë. Pïïr Kakuma taban, pïïr de refugees ë thöŋ all over the world. We are depending on the ratio yï yiën week. Në munazama, ka cie ŋäde, acie pïïr nɔŋ kë piɛth wën jɔ lueel ka kɔc abï yiëndë. A life ka ye ke kɔth. A keeping of life. Yen ke ke tɔ̈. Ëmën kë kɔc muk piɔ̈ɔ̈th ɣɔn, atɔ̈ ma education. Education në mïthë. Yen ke ke kɔc muk piɔ̈ɔ̈th. Abënë Nhialic abën luɔide looi abë yï resettlement abï lɔ bɛ̈i. Kënë aluel ka ye Bol, you are lucky. Because bäny ke kedhie akën kakë, akën bɛ̈n ë thaarden. Ku kakë tɔ̈ ke kɔ̈k rather abundant. Ayï raan dɛn ë köölɔn de UN, yen muk UN. Ë cï bɛ̈n ë ca nɔm arin, ke cï bɛ̈n ke tɔ̈ kenë wɔ. Wën thɛɛr ë köölɔn mɔny Africa dɛn. Kofi Annan. Kofi Annan. Kofi Annan. Ë tɔ̈ ke yï bɛ̈n tënë ke ya visiting us. Ke yï bɛ̈n. Ake set up në form yï nyin cï nɔn ë Bol. William Bol. Ke educationist. Ɣɔn len bɛ̈n, ë ye mu, ɣɔn yen ë mu, ë yeku mu në lɔŋdɛn de jiëc, ke ye wɔ yen, ke yen ë mu. Ku ɣɔn cïn len Bol bɛ̈n, tɛ̈m në ŋadï acïn cï wɛ̈ɛ̈r bï tɔ̈. Ë raan nɔŋ knowledge de education wun thɛɛr, ayen ka cïn ë bï tääu ë ŋadï, cïn ë bï tääu ë education. Taban, ŋɛ ë naŋ area den ye lëu në luɔi. Fa area de education, ɣɔn cïn Bol bɛ̈n, acï bï dɔm ë cï piath. Ke cï bï mu agut cï bɛ̈n ben ë jäl bɛ̈i ke chairman. Kën bä bï tɔ̈ ya, ke wɔ cï bï ya adopting, wɔ cï bï ya adopting Kenyan system. Okay. Kenyan curriculum ke cuk bï lööm yen ë luui wɔ. So bu ya agoku lɔ wan ë wɛ̈ɛ̈l, min ma gɔl wɔ ye ke wɔ tɔ̈ Ethiopia, atɔ̈ yiya. Psychosocial yen ke nɔŋ a lion share. Ë psychosocial. Yen ke muk tëdït, acan cï man nɔn bï piɛŋ. Ë raan ë ya kai të jiëc, man tëde jiëc tɛ̈n yen ke ye mu. Yen ke tɔ̈ kën ya kɔ̈k në ka. Ai bɛ̈n ye ke ke ŋadï të jiël en bï la ruk piny. Jiël en the proper system. Ë jɔl rɔt bï cɔ̈k piny ŋadï. Ë jɔl rɔt bï cɔ̈k piny ka kuma. Agut cï man nɔn tɔ̈ wɔ Ethiopia, aya loi children ke cï lööm system de Kenya. System de Kenya en ke cu lööm ke wɔ tɔ̈ në ŋadï, ke wɔ tɔ̈ në Ethiopia. Ake gɔl aa loi children. So, lɔŋ de education, ë tɔ̈ ya kɔc aa ke yï rou ë ke në lueel rɔ. Ku të jiël education bï la ruk piny apiɛth, jɔl la ruk piny acan cu bɛ̈n Kenya, go bɛ̈n ku ye system de Kenya yen ë jël ku lööm. Awɔ ye nyuc, mïthkuɔ aa nyuc kenë mïth ke Kenya, acie ŋadï, acie nyuc ke pɛ̈i. Aa nyuc kenë mïth Kenya. Na lony kɔc aa jath ke wɔ jɔt ke le wɔ train. Thaa de jath wɔ ye la train. Thaa cïn mïth wën jath ke wɔ cie lɔ rëër wɔ bï, wɔ ye kɛ̈t tëde ɣɔn bï thiëëc, wɔ ye ke la training bï wɔ la train, na lɔ le school yen ya ke wɔ la dhuk. So yen ke ta tɔ̈ ŋadï, yen ke ta tɔ̈ mïth. Lɔŋden nia aa yï rou criteria ke mïth nia. Ana mïth tɔ̈ në group kɛ̈ɛ̈r, eh? Ka tɔ̈ within the 18 groups of minors. Aka tɔ̈, atɔ̈ in this one. Ka tɔ̈ në 18 groups atɔ̈. Ku nɔŋ kë repository wën alueel ka cï ŋadï that overseas French minister acï bï nyuɔ̈th wɔ, lan ke mïth ka have a problem on your neck. When they are growing in this situation, cïn en family background bï nyic, ka bï, ku lek ya growing, ke we bï naŋ a problem. So, acï bï ŋadï kënë, ana mïth ke puɔ̈th akɛ̈ɛ̈r ayen ke, cï man atɔ̈, cï man në William Bol, na tɔ̈ ku leer kënë mɛnh thök, eh? Mɛnh thök kaar ke ye, ke wɔ tɛ̈ mïth ke ŋuan ë cök, mɛnh kaar ke ye. Acan kë ɣɔn family cï lueel bï la tɔ̈ kenë Bol. Akuer wël alith ni, acie kuer wël, ɣɔn we cï abï, anen, we cï abï yen mïth ke ŋuan. Ku mɛnh thök ke tɔ̈, acan family dït ɣɔn tɔ̈ ëtï. So mïth ke ŋuan abï la bɛ̈n, ka abï lɔ ŋadï, abï la tɔ̈ kenë ɛn family. So yen ke tɔ̈ de, yen ke tɔ̈ tɛ̈n group ake rou. Kɔc tɛ̈n group of minors ke 18 groups. Ai group tök aka. Ku kɔc wën tɔ̈ në foster care. Ëmën foster care ke kɔc juëc bï jɔr. 1998, yen ke gɔl ɛn cï ku jiɛl lɔ. Ku raan cï döŋ ɣɔn nɔm ë Doctor Julian. Ku ye Julian tɔ̈. Julian ke bï ya very active, ku yen ke ka juëc bï cɔɔt dik. Yen ke ka juëc bï cɔl dik. Ke yuku lɛ̈k ke ɣɔn ke, ɣɔn leer ke for resettlement, ake yuku lɛ̈k three things. Kë tueŋ, ayuku lueel, the first one, education. Go and do education. That is one. Number two, ayuku lueel na ca ya failing, ke you make money. Këde diäk, ayuku lueel week, duɔ̈kkë la thiik nyïïr ke nyïïr, ku yak la dhuk abï thiik panduɔ̈n. These were the three things ke yuku lɛ̈k keek. Ku käkä aa röt looi, ka la bɛ̈n, ka bï thiik nɔŋ kɔc ëmɛn. Ke mïthkä, families, ke rɛɛc pïïr ke, ke wɔ dhiac ka akuma, ke ke piɛc la cï guɔ bï cɔ̈k piny, bï families abï la cök. Keek, anɔŋ ka juëc cï ke kuɔny baai, agut cï biöŋ bï ɣɔ̈k në Mundri, abï ya marching to the White House, ke ka cɔk a problem le Americans, le ke nyic. Në biöŋ ɣɔn bï wut Mundri, abï ya marching to the White House. So, ke problem dɛn wäär lɔ bï naŋ agreement loi rɔ. Anɔŋ our Lost Boy, anɔŋ lion share in it. Anɔŋ lion share in it. Ke ka problem de cɔl dɔc la nyic në American. So, ke cï kony, a families ke nu, ku ka mushkila da ke ka cɔl ye la dik. Ke ka cɔl mushkila de la dik. A ka ca ke bɛ ŋïm ke cï thuëët. Kɔc kɔ̈k agut cï Marine de America man atɔ̈ thïn. Atɔ̈ thïn. Kɔc kɔ̈k agut cï thaa wäär. Methemɛn Ateek. Lɔ ka atɔ̈ Iraq. Jiëc, nɔn thïn dɛn loi buk köl wäär. Go yï bï Iraq ke ye ke mäc nɔm, ye lɔ ke abï tuɔɔc 300 US dollar. A lui, ëmɛn ke mïthkä, alë wën ke Nhialic alɔ̈ŋ, ya, ke ka baai cɔ nyic, ku ke ka mushkila da cɔ nyic Americans. Na kën ke la wäär, American is kën ke mushkila da nyic. Because wɔ ke ke lööm ku wɔ ye communist. Wɔ ye from the east. Ee dik, agut cï në tääc. Ke ya rin ke Lost Boy an ke lööm, ake lööm ke on the ground of Kinyei. Because na luelku ka ye Red Army, ke wɔ ye siasin ku köl wäär wɔ nyic yï East kenë West tɔ̈ ke yïdë. Ɛn ë cak Agaraŋ ɣɔn ke bï ya thiëc ke dhuri ŋadë ke bï ya riëëk. Ɛn a nyic ë wäär ke wɔ ye kɔc ke lɔŋ tï. Ake an Bernard Kouchner an ë leec ka rinken ke Lost Boy ke an bɛ̈n ku dam ke kɔ̈th ke ku päl yï and accompany minus yï Red Army anyiɛɛi ke cïn kë dɔc ke kuöny ŋɔ. Ku na lueel ka ye Lost Boy of Southern Sudan, ka ye kɔc very clean, na cie kɔc nɔŋ, acïn direction den cï ke röt tääu thïn, ben ke nyiɛɛi thïn. A kɔc ke kɔc. So, kë cï looi, ke ka mushkila da cɔ nyic, ku ka baai muk ya, ka baai muk. Anɔŋ ka juëc cï ke looi manë ka tɔ̈. Na lɔɔr every town in Southern Sudan, ka yök nɔŋ kë cï looi. Nhiaar, buk bɛ nyuc ke yom, ya lueel ke yom thiek ke cï man gal ɛn ke yom thiek ke cï kënë. Ke mïthkä, a mïth nɔŋ këdïït cï looi. Kë raan ke lɛ̈k ba jäl lɛ̈k keek. Kɔc kɔ̈k ke keek man ala ka yuöök pun ken atɔ̈ ke kɔc can ke nɔm määr keek. Kek akïn nïïm määr wɔ, wɔ kɔc ɣɔn tɔ̈ wën ke. Akïn nïïm määr wɔ. Kë raan ke jäl lɛ̈k ke ya lueel muɔ̈k wecin thïn, muɔ̈k wecin thïn. We cï families kuɔn aca ke muk, ku we cï baai aca kony. Dhiac ke ke we tɔ̈ në luɔi baai yic. Dhiac ke ke we tɔ̈, dhiac ke ke we mɛr wecin. Mar ke wecin, ku yak wecin mar, në kë bï wɔ mat yiic, kë cie kë bï wɔ tek yiic. Yen ke advice lë ba lɛ̈k keek, aka cï we ke ya la puɔ̈u, aka nɔŋ gurum, ku anɔŋ gurum, aya lueel, tääkë ke we Lost Boy ke Southern Sudan. Mat we yic ba kë bï Southern Sudan a kony yen ba ya looi, ku bï ŋɛk kë kony baai lɔŋden bï ya looi, yen ke kë lë ba lɛ̈k keek. We cuk leec, we cuk leec, we cï baai aca kony, ku aca muk. Unity ka, unity kööl wäär, yï wɔ tɔ̈. Ë tɔ̈, ka ya dhiac kë luɛɛl kööl ɣɔn. Wei, ɛn raan töŋ kɔc cï tɔ̈ wan ë we, ku në täädiɛ̈ wan ë we, ayen dik bï naŋ kuny. Në nɔŋ kööl ɣɔn, ai dupiööc, ke ka ye ŋadï, ke ka nɔŋ mushkila kenë ɣa. Në tään ë group yiic, dupiööc ka nɔŋ mushkila kenë ɣa. Ana cï a waar ë group yiic, ke dupiööc tɔ̈ group ke luel kafara. Kafara, yeŋö? Luel Pagur ë yiën wɔɔk. Ku ke gïl ka ke mïth. Cïn këdiɛ̈n ë ŋadï. Ɛn cïn tiŋdiɛ̈n tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ɛn cïn mɛnhdiɛ̈n tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Lakin ke mïth ke ka mïth cä. Ke ka mïth cä. Diɛ̈n kɔc ɣɔn kë, dupiööc ɣɔn ke ye looi. Ake tɔ̈, agut cï ɣɔn mɛc kɔc, nɔŋ kɔc cï mac, ku nɔŋ kɔc cï bï döŋ. Ɣɔn cie mɛc kɔc thaat ë piɛŋ, ɛn raan töŋ kɔc cï bï döŋ dï. Acäŋ Athen atɔ̈ tënë mony Guala. Yen ke ye Hadarat Saul në group 3. Ka bï thiëc ɛn, ayeŋö? Go piɛŋ lueel ai, ma we kɔc group 3 we cïn mushkila. We tɔ̈ wën raanduɔ̈n dhil käŋ. Yen ka nɔŋ yï ŋadï Deŋ Maciɛɛt. Bï la ke bï kɛr group Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r yic, cï käk mïth. Ye kɛr cɔl leer ke group 4 ku le ke lööm. Aɣɔn ë ŋadï ke ɣɛn bɔ̈ ku caal kɔc group 3, ku lɔ ku 3 awula, ku ca yup lel 9, ku tuɔɔc roor bï ya la roor, ku ŋadï bï ya la yep. Nɔŋ en kɔc la yep. Ë töŋ në ka ɣɔn mɛc kɔc, ɛn raan töŋ kɔc cï bï döŋ bï yen kën bï mac wan ë hit kë të kɛth ke mac ke. So, aluel adhiac kek we muk tënë. Ɛn liu në aden cual ɛn cam yic. Kɔc ke tɔ̈ kënë ye, acie piɛŋ ke bï jɔ̈ɔ̈ny ya. Ku group 3 acï man ë group 7 ɣɔn. Ke wei kɔc ɣɔn tɔ̈ kuec ke yeŋö yen ala jɔt group 3. Ku le abɛ̈i group 7 ɣɔn cie riääk acïn yic mïth. Cie ya jɔt ɣɔn ɛn, my transfer, ë cie tɔ̈ kënë transfer kɔc, ë tɔ̈. Në thaan aa group cï riääk cï man ë group 7 ɣɔn, ke ɣɛn jɔt të piɛŋ bï ɣa thïn. So Nhialic kenë week. We ca ke muɔ̈th, we ca ke muɔ̈th ɛn kë raan cɔl John Magɔ̈k Makɔn Rɛc Agany. Ala piɔ̈u yum. Në week, gɔl Jacob Nhial, Nhial Kɔn Cau, kënë team ëbɛ̈n, yï Bol Garaŋ Anyiɛth, ya Buɔny Jɔk Alith. We ca ke muɔ̈th ku jɔl a team kedhie, yï Thɔn Dol Thɔn. Taban wak atɔ̈ wär wäär tënë in Africa, Thɔn Dut, ku ɛn, ku jɔl a Kuɔl Atɛ̈ny. So we cuk leec ajuɛɛr wäär ca looi, cï wɔ we leec arëët. Lɔ̈k cï döŋ kööl wäär, yen ke cï we kɔc bɛ cɔɔl. Wäär cï we jam cï we lɔ woi apiɛth, aca bï yök wër ke bäny, bɛ̈ny Makër, Makër Kuluɛɛth, bɛ̈ny Bol Lual Mɛɛn, bɛ̈ny Manyaŋ Jök, aake cï ke yiɛ̈n thaŋ koor. Ku na ye kɔc kɔ̈k aa jam aköl wäär, ee ye kööldɛn, ke go ke ye cɔl protocol go lɔ ku yïn ke thaŋ koor, because raan ëbɛ̈n akɔɔr bï jam. So na wa ca la ŋic ka cï we ke bɛ cɔl ba history den ba bɛ bï dhuɔ̈k piny. So kënë alan piɔ̈u yum, ba ɣɛn cɔl wäär ba ya part of the team, bï ya coordinating wan Deŋ Akuëi. Bï bɛ̈n cï man wɔ jam man Garden Resort. Alec bɛ̈ny Makër alok cɔl në college. Because telephone could not go in the morning. I could have been part of the Lost Boy, part of the story, in 1987. Ɛn acï yök ba lɔ nhial wan kɔc. Ë thaa ɛn acï lɔ wut yï Makur. Makur Awanti. Yïn jäl Manyel Awan ku jäl Makur ke tään thïn. Jɔ thok la yök. Ke mïth cï jäl. Akuën jɔk ke jam lɔ yï Makɔc Magɔk alɔ. Go baba go lueel, lakë bä la lum atɔ̈ Makur. Tɔ̈ Makur acïn raan cï bɛ bï lɔ. Yen ke duŋ de piny, otherwise they are part of the story duɔ̈n ë köölë. So wo wär amɛthkuɔ, Nhialic këde week. Kë ca looi, appreciation ca looi, wuthɛɛthkuɔn. Kɔc wä tɔ̈ ke wek Kakuma. Na raan pei ke lum wek koor. Lakin aa keek. Anɔŋ thar de na, anɔŋ thar de raan, raan le kï ca lueel le bɛ tak ke lɔ cïn ëmäär. Ë ka cä kököl ye kɔn bï ta, ee lueel raan anyic käŋ. Raan cï wël luɛl cï bɛ tak ëköölë, anyic käŋ. So, an, jam ku luɛl, akë ca lueel apiɛth. Ku Nhialic kënë week, bï tɔ̈ kënë week. Shukran ya le siafi, mal bɛ̈n Juba. Bï record, bï looi record kë cï döŋ wei. Alecku yadë. Ku raan ëbɛ̈n alecku. Ku Nhialic kënë week acïn ka juëc buk lueel. Taban, kë lɔn, raan acï majirim acï bɛ̈n ku näk dhël ë Jirko. Go abun go bɛ̈n ku tëëk ku bɛ thok. Go raan dɛ̈ go bɛ bɛ̈n ku bɛ thok. Raan tɔ̈ piny. Awël ë mony Samaria le bɛ̈n. Ku bɛ̈n ku yök, ku bɛ̈n ku löm ku jɔt kɔ̈u. Löm ku tɛ̈ɛ̈u ajɔŋ kuöt ë kɔ̈u, ku jɔt. Le ku yï raan pan akïm, le raandiɛ̈n lɔ ke luɔi ilac, ka ken ke ilac kë. Ku na nɔŋ kë ber bɛ lɔ bɛ̈n, na nɔŋ kë nagis, ke looi ku ka ba bï yen yïn. Raan ë bï tuɔl ke Yecu Kërtho, ku Yecu ke lëk akököl ë yen. So raan ë këpiɛth looi ë piɔ̈u, ku ya wuthɛɛr man ɣɔn cï kaken looi, ka ke piɔ̈nden cï luɔi week. Ku ya week man cï bɛ lɔ jam, bä ke bɛ bï remember kë cï looi, aya kököl piɛth, aya kököl piɛth arëët. Ba we cuk leec, ku we cä record adït. Most of the information. Agut bɛ̈ny Makër ë käŋ acï ke document ë mïth Pocala. Agut ba lɔ Mogos. Agut ba lɔ Dimok ë ŋöödië. Ba jäl lɔ Kakuma, acï ke document kedhie kakë. I think ake dɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Acï tɔŋ jam ke nïm, but some of the documentaries acï ke gär piny. I will continue to enjoy reading those stories, events, ke migration duɔ̈n, or movement duɔ̈n from Pacala, agut tëtï abuk ya kueen yadë. Wa we cuk leec, wa shukran siafi.